Ej, yo! Witam was wszystkich bardzo serdecznie na jeleniowym kanale. Ja jestem Bambi, a dzisiaj mam dla was szczyptę muzyki. A więc zapraszam do słuchania. Zacząłem karierę jakoś tydzień temu z hakiem. Hejter hejtuje, ja zastanach świat dla się. Nic z tym nie zrobisz, ale chuja ci to robi, gdy nawijasz na filmie dla widza, mój drogi. Ten napis dla was mordeczki ukochane, kiedy wchodzę na ten beat, szybko zostajesz moim fanem. Ja się cieszę, motywuję to do pracy, kiedy patrzysz codziennie nowa liczba subów raczej. Dziś na YouTubie vloga nie będzie, już na fanpage'u rośnie napięcie. Co to za film, ujawni się dzisiaj, czy rys pokaże nasz drogi Michał. Dziś na YouTubie gameplaya nie będzie, już na fanpage'u rośnie napięcie. Co to za film, ujawni się dzisiaj, czy swój ryj pokaże nasz drogi Michał. Suby rosną górę jak dobra setywa, łapki zielona, słodziutka indyka. To jest paliwo na dobry materiał, na ciężką pracę i genialny finał. Hejterzy won wypierdala gdzie indziej, moja publiko powiększać się szybciej. Moja armia rosnąć pleni się wszędzie, to właśnie las jest jelenim miejscem. Dziś na YouTubie vloga nie będzie, już na fanpage'u rośnie napięcie. Co to za film, ujawni się dzisiaj, czy rysów pokaże nasz drogi Michał. Dziś na YouTubie gameplaya nie będzie, już na fanpage'u rośnie napięcie. Co to za film, ujawni się dzisiaj, czy rysów pokaże nasz drogi Michał. Tutaj polana z miejscem ukrojenia, gdzie każdy materiał jest godny polecenia, gdzie każdy znajdzie kawałek dla siebie, bo oglądać i podziwiać wiele nie plemię. Być albo nie być, to jest pytanie, ale jednak zostanę dla ciebie, kochanie, dla ciebie, księżniczko, dla ciebie, ziomeczku, bo widz jest złotem, a ja robię robotę. Dziś na YouTubie vloga nie będzie, już na fanpage'u rośnie napięcie. Co to za film, ujawni się dzisiaj, czy rysy pokaże nasz drogi Michał. Dziś na YouTubie gameplaya nie będzie, już na fanpage'u rośnie napięcie. Co to za film, ujawni się dzisiaj, czy rysy pokaże nasz drogi Michał. Kończąc te rapsy, zachęcam do subskrypcji, bym trafiał do twojej prywatnej telewizji, do łapek w górę, bo są zachęceniem do wejścia w moje jelenie plemię.